Tini phone chabi kwmai si pa gari chabi borok kwrai paikha pal maliya hwnkhe o ani kaisa shoe tongo ta oro nogo si dajak. Oro nogo phungo thang phuru kwchwi si pailaiha o bathroom oro bathroom o beserma se hwnkhe ba ayang hasing phuru khidio nang si pratsa kwchwi pai hwnkhe ba sola dai nawi bono oro room o rwi phaijaklang ta abo tabuk chabi maha le. Chabi maha tabuk khe abono tabuk samung se khaima tongma ba. Tma khe bo miya aphuru ba tiring rogo belai jomok bai khna miya aphuru. Apha chwng ba oro nugo nai ma tong kha. Sabani vlog rok phai tong. Rakong aswkno jero hai ni hai manglai le phinai. Jere aswkno aswk ya kho tei kisa tong kho. Ang bono sai khna nai. Bono hwnle subscribe khai di, like khai di, comment khai di, please khe dere. Subscribe khai lai phiro si, like bo khai di, comment bo khai di. Rakong aswkno topic. Hwnkhe no hati ma khaini, hati, hati. Bazar hati khaini. Bazar hati khaini khe si hai. Oro samung ma khai khaini. Bazar hati ma khaini. Tini vlog no hai bazar hati. Hati vlog. Miya aphuru bo bank rogo thang ha. Hwnkhe tabuk bazar hati ma khaini, bazar hati vlog nailai tongdi. Bwra kok chara kha. Nai. Oro hwnkhe pat. Pat singma hanai ta, chwng lum tongmani. Hai. Thanglaima tongo, mira. Bazar hati khai. Waisa bag rok horjak mo hwnkhe. Bazar hati. Borok bang. Bangya kha tabuk se. Suru sa singya kha. Je suru wngphuru aphuru hwnkhe nang. Bo suru wngnai. Aphuru hwnkhe mo mondir lama kani kwchar mondir thik sa. Lama kani kwchar sa. Ta mui nawa sabai salo. Mui nawa sai tongbai salo. Nawa bai dibo. Mobile bo stand kwrwi khe stand se pai mani gana stand. Stand painai si ma khainai. Haya hwnkhe wngya. Ya uro bazar o, bazar hwnwi dogano kisa thang phai rang rwthai. Rang rwthai 10 taka tongo. Rang rwthai rwwi bazar hati khai kisa. Hai mwkhang sep tar khe nai tongbai. Mwkhang wasra jak rok khe. Bini camera hai wngna bo. Hingke oro nugo kaisa mall, o mall hwnjaknai apartment tongo, oro apartment saka o bula busu nok hwnwi, nok hwnwi bula busu. O bula busu no nawi si bazar hati ma khai sini. Hingke bazar hati khaiwi peiwi oro room ma thang ta. Hingke bazar hati khaiwi phuru ang nini phunuknai. Nok hwnwi bula bus nai rani hinwi phai tongo, tabuk hwnkhe nang bus. Boro ni sai ra tongmo. Waisa sajaya kha hwnkhe ba. Boro block o hinwi sai ra tongmo, si bo hinwi sa tongmo. Si block wng twi. Amo si ha kasai thangnai. Ole si block sok paina ha. Si block sok paina. Oro si block o sok paina. Ore lift o kai thangnai. Lift. Lift sok tongo oro. Lift. Lift thang paisa hamle. Tak si lift sok phai. Tabuk lift sok phaiwi bon khai rwgani photo. Photo. Oro no phai de ma sini sa. Bag sa tongo, bag kotorma. Lift o kai tong tabuk. Lift o kawi oro jagano naisingwi ta. Nabai paiwi tola no phasni. Ibo sogwi o saka o sogwi phunugwi ta nai jagano phunukma de. Bwsajak na oro borok rok besi bidi kwthai rok kosong kosong dip khulokjak na. Dip khulokma hinwi rao. Dip khulokma na. Hake saka pisna. Nabai pele ha, nabai pele tabuk thang bisna hai si. Sak mani yak pale ni ani si. Yak pale ni sak khamu ka. Dip ha, dip ma kapi na. Ang tang lift kai tongkha, lift kai pai ma thang kisa. Thangwi mui rok paimano phunuknai kisa. Lang yak pailaiya ba phunuknai bwsa ni khe aphano nai ni. O waisa baljak yak rok pailai the ba. Nani ta bwsa ang phunukma phunuknai ni nono. Lai sobai pela ha. Sok phainai. Sok phainai. Sobai marnai le. Kholoi rwbal ha. Kholoi rwbi bel ha. Tabok se nang thang bising cha. Ai sing so yak pai di. Hai. Yak bo kang khe pai le ang khe. Khejak khe si video ma chagwi. Khejak khe video ma chagwi khe borok no swngo. Mo. Oro ni swnghor twi tongnai si dok ke ang himle waisa mwkhang se kathok phunukgra mo. Himo swnghor twi aswk tongna dok ke khe bo si hai waisa no twi tai. Isi har waro se twi mo security dok ke si. Seler ma hinwi khe o security seler ma hinwi. Seler ma, ba seler ma si hai. Dok ke harai ma ha. Monoro mui kalo. 1 kilo दो। Mui pai to. नहीं, नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। बाद में बोलेगा, मालिक का है ये। 1 kg, 1 kg usi 60. Yani kira mui pai to. 1 kg 60. Moka amma. Amma. Moka mui phalna. Grapha. Omo bwtwi se ma nunglai rwnai. Bwtwi nungsi. Omo ekdom na. Bwtwi nungwi si. Ani bagwi bo tongkha ang hai yang tongkha tongo kisa. Bo bwtwi nungwi si. Hai hai. Yang tongkha kya. Yang rok bwrwi tongwi ba tongkha no. Bwrwi tongna. Grapha. Nare tong. Bo bwtwi se nai tong. Horo ma nung nung paikha bwtwi. Bo bai chagai ma si. Bah. Oro dai ma na. Thonglai ma hali ha ka pa. Milo ba ha ka tong kha prong kene ha ka ni. Milo tong kha lai prong kene. Wai wai thanda ka nung hingke. Hai belai ka ngai bai. Bwsa fresh bai. Godori, hani hai, hani bangwi. Yang thangna de phini uklok bini, yang thangna ni. Norok phung nai le to na ka. ये कितना है भैया? कितना है? 80 रुपये किलो। 80। Oro dam kwbangma. Oro 80 taka sijak. 80 taka ba ba, omo tai rok wngya ka. Teisa kwlai khe nawi, ang bo nok phano oro chama hai. Kisa phano. Oro bo dokan khulok bai akon de. Ringjak phirok lai. Phirok lai ma sao. ये कितना है भैया? हाँ भैया। कितना है? 20 रुपये पाव है। 20 रुपये पाव। 1 किलो लिए तो 60 रुपये। और ये कितना होगा जो है? वो ना अभी? Dai na. Nok hwn si omo adha kilo se langma thani. Nai ni erno bwswk bo. Ek pao 20 taka hwnkhe omo pao lai ni khe ek pao lai thang tani. Bwrwi nai tongjak kho. Yang bazar khulok li, yang khulok di. Bazar su. Bazar wngkha jeba. Jeba tabok nai tongkha ta. Bazar hati ma khai di si. Ini ha, gari ha samung ble. San ba. Ani ono tabok thangwi phunuknai, mui, o mui hwnkheno mic ma, mic. Notun mic ang order rok khaiwi sai de. Tabok hwnkhe khorang kotor kotor wngkha, khorang tabok saba, khorang kotor kotor wngkha. Hwnkhe tabok hwnkhe ta thangwi khulok phunukmani samung ya phano nai di oro ni. Ani oro sola o ni, oro se order khaimani bagwi. 24 tarikh phai khe tabok phai tong. 18 tarikh. Ba ano oro SMS rwgwi se phai. Aro sokos phai. Abono kwrwi. Oro sogwi. Birat kothok.